warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ala mabad. Alhamdulillah di pagi yang berberkah ini kembali lagi kita berkumpul di majelis yang penuh berkah ini dalam rangka menuntut ilmu ya, beristifadah kepada Fadilatul Syekh Az-Zaidani hafizahullahu taala ya. Semoga kita bisa mengambil manfaat yang sangat banyak dari beliau dan semoga kita bisa mengaplikasikan apa-apa saja yang disampaikan oleh Syekh hafizahullahu taala. Kepada Syekh Fadilatul Syekh falyatafaddal mashkuran wa majur. هذا ممكن اثنين لا بأس هذا ممكن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah setelah Syekh memuja dan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian beliau tak lupa juga berbanyak salawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beliau mengucapkan salam kepada antum. Amin Syekh. ابتدأنا بالأمس فأخذنا أولا كلمة في فضل العلم وأهله، ثم أخذنا الموضوع الأول في هذه الدورة وابتدأنا به وهو في أهمية أعمال القلوب ومكانة القلب ومنزلته. Kemarin sudah beliau jelaskan tentang keutamaan ilmu dan hal-hal yang berkaitan dengan itu. Insyaallah di pagi yang berberkah ini beliau akan menjelaskan tentang pentingnya ilmu dan hal-hal yang berkaitan pentingnya hati dan hal-hal yang berkaitan dengan masalah hati ini. نعم يا شيخ. أظنك سوف تحتاج للكتابة. نعم يا شيخ. أنت تكتب مباشرة؟ أنا أكتب في النوت. مباشرة. طيب لا بأس. وقد ترجمت هذا أنت هنا؟ ماذا شيء؟ ترجمت كلامي أنت؟ نعم. وقلنا إن القلب، قلنا إن أعمال القلوب أهم من أعمال الأبدان، يعني عمل القلب يعني وما يكون فيه أهم من عمل البدن، وذلك لأن القلب كما تقدم معنا هو ملك الجوارح وملك الجسد، وكل الجوارح والجسد تبع له، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إن في الجسد لمضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Ya, amalan hati itu sangat penting ya untuk anggota tubuh kita, amal jawari, badan. Maka daripada itu hati ini ada malikul jawari ya, yaitu hati ini adalah pemimpin atau raja kepada anggota seluruh tubuh ini ya. Sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, ala inna fil jasadi mudghah. Ya, ketahuilah di dalam jasad itu, di dalam tubuh itu ada segumpal daging atau segumpal darah. Idza salat amalu kullu, salat jasadu kullu. Apabila baik, maka baik pula seluruh
badannya. Sebaliknya, apabila dia buruk hati itu, maka buruk pula seluruh tubuhnya. Namanya. وأخذنا القاعدة الأولى في القواعد في عمل القلب، وقلنا إن زكاة القلب مثل ونماء أو مثل نماء البدن والجسد والجوارح، يعني والزكاة هي الطهارة، تطلق على الطهارة والنماء. الزكاة والتزكية هي التطهير والتنمية، فالقلب له زكاة يعني تطهير وتنمية، كما أن الجسد والبدن له تطهير وتنمية. Ya, sebagaimana hati itu perlu kita zakatkan. Apa itu zakat? Perlu kita sucikan, ya, yaitu dengan beramal sebanyak-banyaknya. Sebaliknya juga, seperti juga dengan badan ini. Badan itu perlu kita amalkan dengan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya, agar supaya kita meraih kebahagiaan dunia dan akhirat, ya. Maka daripada itu kita pentingnya memperhatikan masalah hati ini, karena hati ini sangat-sangat berpengaruh terhadap amalan-amalan yang kita akan kerjakan. Apabila hati ini cenderung kepada hal-hal yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka percuma amalan-amalan yang kita lakukan. Sebaliknya, kalau kita lakukan ini semata-mata untuk tazkiyah, ya, mensucikan jiwa ini, mensucikan hati ini, niscaya hati itu akan menjadi suci dan akan bertumbuh, tanmiyah, bertumbuh dan berkembang. Nah, Syekh. وذكرنا أنها الفوز والفلاح هو بزكاة النفس والقلب وحصول التزكية، والخسارة والخيبة هو بعدم ذلك، كما قال الله تعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. قد أفلح أي فاز من زكاها، وقد خاب من دساها أي خسر من دساها، يعني من أخفاها أو غطاها بالذنوب والمعاصي. نعم. Ya, tentunya kemenangan yang hakiki adalah dengan memperhatikan hati ini, dengan memperbarui dan selalu memperhatikan apa yang berada di dalam hati ini. Karena sesungguhnya Allah berfirman, qad aflaha man zakkaha. Sungguh sangat beruntung, sungguh sangat bergembira orang-orang yang akan menang mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat adalah ketika dia mensucikan jiwanya. Qad aflaha man zakkaha. Sebaliknya, orang yang tidak memperhatikan jiwa dan hatinya ini, dia akan merugi. Wa qad khaba man dassaha. Dia akan merugi. Dia tidak memperhatikan hatinya, dia tidak memperhatikan amalan-amalannya, dia akan merugi di dunia dan akhirat. Nah, Syekh. كذلك تقدم معنا أن السعادة مقرونة يعني في الدنيا والآخرة مقرونة بتزكية القلب، مقرونة بتزكية القلب. فإذا وجدت التزكية وجدت السعادة، وإذا فقدت التزكية فقدت السعادة. والدليل على ذلك قوله تعالى: ورث همتي ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة. فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة. قال ابن عباس رضي الله عنه: هي العمل بما يزكي النفس ويطهرها، وهو طاعة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ya, kemudian kata Syekh,
Di antaranya adalah seseorang yang akan mendapatkan falah atau kemenangan di dunia dan akhirat adalah dia senantiasa memikirkan masalah hati ini ya, yang sebagaimana yang dikatakan oleh Ibnu Abbas tentang yang berkaitan dengan ayat tersebut ya. Ibnu Abbas mengatakan seseorang yang akan mendapatkan sa'adah di dunia dan akhirat adalah dia yang memperhatikan dan mentazkiyah hati dan jiwanya ini agar supaya dia akan mendapatkan sa'adah di dunia wal akhirat. Dia akan mendapatkan kemenangan, kebahagiaan yang hakiki di dunia dan di akhirat. والناس يوم القيامة قسمان مجرم أو متزكي مجرم أو متزكي قال تعالى إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى وذلك جزاء من تزكى. Ya, manusia di hari kiamat ada dua ya. Orang yang mujrim, orang yang melakukan kemaksiatan yang sangat banyak, yang tidak mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan di hari kiamat juga ada yang orang yang mentazkiyah jiwa dan hatinya ya. Tentunya orang yang mujrim ini, pelaku maksiat ini Allah sifatkan di dalam Al-Qur'an adalah dia akan kekal di dalamnya, dia tidak hidup, tidak juga mati, dia akan disiksa oleh Allah selama-lamanya di akhirat kelak. Sebaliknya seseorang yang senantiasa mentazkiyah kulubnya, hatinya ini, dia akan mendapatkan sa'adah dan dia akan mendapatkan darajatul ulya, dia akan mendapatkan jannah, dia akan mendapatkan surga yang tingkatannya sangat tinggi. كل هذا تقدم معنا بالأمس وهذا اختصار له عدناه هناك لأن هناك عددا لم يحضر بالأمس فعدناه مختصرا وإن كان قد مر بالأمس بأطول من ذلك. فإذا تبين هذا فيتبين لنا أهمية تزكية القلب ويدخل فيه تزكية النفس والروح الذي هو يشمل كما قلنا الأمرين تطهيرها وتنميتها. تطهيرها من الأخلاق من الذنوب والمعاصي وتنميتها بالإيمان والعمل الصالح. Nah. Ya, yang tadi Syekh jelaskan adalah pembelajaran yang sudah dijelaskan pada kemarin, karena Syekh melihat ada peserta-peserta baru, maka Syekh mengambil mukhtasar, ikhtisar, beliau jelaskan secara singkat. Ya, maka daripada ini jelas sudah tentang pembahasan tazkiyatul qalb ya, penyucian jiwa ya, tentunya itu akan berkaitan dengan nafs, jiwa, hati dan ruh ya. Di sini ada dua perkara adalah tathir dan tanmiyah. Tathir itu apa? Mensucikan akhlak dari dosa dan kemaksiatan, dan tanmiyah. Tanmiyah itu apa? Dengan mentazkiyatun nafs ini, tazkiyatun nafs itu akan bertambah dan bertumbuh. Tentunya dengan apa? Bil iman wal amal soleh. Dengan iman dan amalan soleh. وسائل تزكية النفس والقلب أولا تحقيق التوحيد والبعد عن الشرك قال الله تعالى قد أفلح من تزكى والمقصود
بمن تزكى تطهر من الشرك وحقق التوحيد وآمن ووحد. قال تعالى آمرا نبيه موسى عليه الصلاة والسلام في دعوته لفرعون فقل هل لك إلى أن تزكى، هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى، وأهديك إلى ربك فتخشى. Nah. Ya, dari kesemua itu tazkiyah ya, dari semua adalah yang pertama adalah tahqiqut tauhid ya, penerapan hal-hal yang berkaitan dengan tauhid, keesaan Allah Subhanahu wa taala. Tentunya dengan apa? Bu'd anis syirik, menjauhi hal-hal yang berkaitan dengan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah berfirman dalam Al-Qur'an, qad aflaha man zakkaha. Ya, sungguh sangat beruntung orang-orang yang senantiasa mentazkiyah jiwa dan ya, sungguh sangat beruntung orang yang mentazkiyah jiwa dan dirinya itu dengan hatinya. Maksudnya adalah mensucikan dirinya itu dari kesyirikan. Kemudian dia menerapkan hal-hal yang berkaitan dengan masalah ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Allah perintahkan kepada Nabi Musa ketika mendakwakan kepada Fir'aun laknatullah alaihi. Makanya Allah katakan kepada Nabi Musa, sucikan dulu dirimu, sucikan hatimu, kalau sudah bersih maka silakan dakwakan kepada Fir'aun. Nah, al-ayah فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. آية مهمة. نعم. كذلك وصف الله سبحانه وتعالى المشركين بالنجاسة، فقال تعالى إنما المشركون نجس، وليس المقصود هنا يعني النجاسة الحسية، وإنما المقصود هي نجاسة المعنوية، وهي نجاسة الكفر والشرك. Ya. Kemudian Allah menjelaskan tentang keadaan orang-orang musyrikin. Orang-orang musyrikin itu adalah mereka adalah orang-orang yang dicap oleh Allah, orang-orang yang najis ya. Sebagaimana yang Allah sebutkan, innamal musyrikuna najas ya. Orang-orang yang musyrik itu adalah najis ya. Tapi yang dimaksud di sini adalah najis ma'nawiyah. Apa itu najis ma'nawiyah? Najis ma'nawiyah itu mereka yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Nah. كذلك قال تعالى وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. قال أكثر المفسرين الزكاة في هذه الآية التوحيد. وقال ابن عباس رضي الله عنهما في تفسيرها هم الذين لا يشهدون أن لا إله إلا الله، هم الذين لا يشهدون أن لا إله إلا الله. Ya, Allah berfirman, "Wailun lil musyrikin alladzina" Ada Syekh? Wailun lil musyrikin alladzina la yu'tuna az-zakah. La yu'tuna az-zakah ya. Sungguh sangat celaka. Wa hum bil akhirati hum. Wa hum bil akhirati hum kafirun ya. Sungguh sangat celaka. Orang-orang kafir itu mereka tidak mensucikan diri mereka dari kemusyrikan, maka mereka di akhirat kelak adalah orang-orang yang merugi, orang-orang yang akan mendapatkan azab Allah Subhanahu wa taala. Az-zakah fi hadhil ayah, zakat yang dimaksud di ayat ini adalah yaitu mentauhidkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulama mufassirin menjelaskan az-zakah dalam ayat ini adalah mereka yang tidak mentauhidkan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka itulah akan mendapatkan kerugian yang nyata di akhirat kelak. Bahkan Ibnu Abbas mengatakan
az-zakah dalam ayat ini adalah mereka tidak bersaksi bahwasanya Allah itu ahad, tidak ada sekutu, tidak ada kemusyrikan kecuali mereka bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. كذلك من وسائل تحقيق التزكية اتباع النبي صلى الله عليه وسلم والبعد عن البدع والمحدثات. Ya, di antara wasilah sebab-sebab untuk mendapatkan tazkiyah ini, untuk meraih tazkiyah ini adalah mengikuti ittiba sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan wal bu'd anil bid'ah, yang kemudian menjauhi hal-hal yang berkaitan dengan masalah-masalah baru dalam agama yang kita namakan bid'ah. Nah, itu akan mendatangkan penyucian jiwa itu ke dalam diri kita pribadi, ya, yaitu mengikuti sunnah Nabi SAW dan menjauhi segala hal-hal yang berbau yang namanya bid'ah. Nah, كذلك من وسائل تزكية النفوس العبادة. وسائل تزكية النفوس العبادة خاصة الصلاة، خاصة الصلاة. النفوس تزكو وتنمو في العبادة والعمل الصالح، خاصة الصلاة، فهذا هو غذاؤها. فكما أن الغذاء ينمي الجسد، فالعبادة والصلاة تنمي الروح وقلب وترفع درجته. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: وجعلت قرة عيني في الزكاة في الصلاة، جعلت قرة عيني في الصلاة. وكان إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Ya, di antara tazkiyah nufus adalah ibadah, ya, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, terkhusus yang namanya salat, ya. Salat ini sangat penting, ya. Karena kalau dia melaksanakan salat, ya, dengan amalan-amalan lain tentunya dia akan berkembang jiwanya, akan bertambah hatinya, semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dengan ibadah dan amalan-amalan soleh, ya. Tentunya khususnya masalah salat. Jiwa, raga dan hatinya ini akan senantiasa bertambah keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Sebagaimana Rasulullah SAW ketika datangnya banyak perkara di dalam kehidupannya, dia langsung menghamparkan sajadahnya, kemudian dia salat, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala kemudahan untuk dimudahkan segala masalah dan perkara-perkara yang beliau hadapi sallallahu alaihi wasallam. ذلك مما ينبغي الاهتمام به بالإضافة إلى عموم العبادات من الذكر والصلاة والعمل الصالح الدعاء. كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو: اللهم آتي نفسي تقواها زكها أنت خير من زكاها. اللهم آتي تقواها، يعني أعطي نفسي تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت وليها ومولاها. فالدعاء من وسائل تزكية النفوس، نعم، ومما يعين على ذلك. Ya, diantaranya juga yang penting adalah tak kalah pentingnya juga adalah berdoa, ya. Banyak-banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Karena dengan berdoa ini akan membantu keimanan kita semakin bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala, akan membantu. Dengan doa itu Allah akan permudahkan segala urusan-urusan kita, tentunya dengan keyakinan. Kalau kita benar-benar yakin, entah itu lambat atau cepat pengabulannya, yang penting kita yakin bahwasanya Allah Maha mendengar, Allah mengabuli doa-doa kita. Maka kita dengan yakin itu niscaya hati kita akan tenang. Sebagaimana yang Nabi SAW
ketika berdoa, beliau katakan Allahumma ati nafsa taqwaha, ya. Ya Allah, berikanlah jiwa ini ketakwaan, wa zakkiha anta khairu man zakkaha, dan sucikanlah jiwa ini karena engkau sebaik-baik penyuci. Anta waliyuha wa maulaha, engkau adalah pemilik hati ini, ya. Ini yang senantiasa diulangi oleh Nabi SAW ketika berdoa. Namanya Syekh. كذلك من وسائل تزكية النفوس البعد عن المعاصي. البعد عن المعاصي، فإن المعاصي تلوث النفس وتدنسها. Ya, diantaranya juga adalah untuk mensucikan jiwa ini dan raga ini adalah meninggalkan kemaksiatan, ya. Karena tentunya kita semua ini pendosa, maka sebaik-baik pendosa adalah yang bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Janji tidak akan mengulangi dosa-dosa yang pernah kita lakukan, entah itu menzalimi orang lain, menzalimi tetangga, keluarga kita, maka kita menjauhi hal-hal yang pernah kita lakukan itu, bersungguh-sungguh bertobat, taubatan nasuha kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan berjanji bahwasanya ya Allah, saya akan benar-benar meninggalkan kemaksiatan ini karenamu ya Allah. Dan karena sesungguhnya seseorang yang senantiasa melakukan kemaksiatan demi kemaksiatan, maka hati dan jiwanya ini akan mengotori keimanannya, akan mengotori jiwa raganya itu, kemudian dia tertutup, dia lupa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dia lupa untuk beramal-amal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala. كذلك من وسائل تزكية النفوس كثرة التوبة والاستغفار. كثرة التوبة والاستغفار، وذلك لكي يطهر النفس مما ارتكب من ذنب أو وقع فيه من خطأ. وقد كان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وهو الذي غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر يتوب إلى الله ويستغفره في اليوم أكثر من 70 مرة. فمن وسائل تزكية النفوس كثرة التوبة والاستغفار. Ya, di antara wasilah-wasilah tazkiyatun nafs adalah banyak-banyak bertobat, ya, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, karena kita semua ini adalah pendosa, ya. Banyak-banyaklah bertobat dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, ya, wa ma ta'akhkhar. Sudah diampuni dosa-dosa yang lalu dan yang akan datang. Tapi apa? Sudah dijamin juga masuk surga, sudah disucikan semuanya. Tapi dalam sehari itu tidak pernah meninggalkan yang namanya apa? Istighfar sebanyak 70 kali. Maka oleh karena itu, kita bukan nabi, bukan ulama, bukan ustadz, bukan orang baik, bukan siapa-siapa, kemudian tidak mau bertobat, tidak mau beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini sungguh-sungguh sangat celaka. Nabi saja sudah diampuni dosa-dosanya, tapi mau bertobat, mau beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, kita sebagai makhluk yang lemah, banyak-banyaklah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan beristighfar atas dosa-dosa yang pernah kita lakukan. هذه القاعدة الأولى كما تقدم في من قواعد أعمال القلوب، وهي كما تقدم أن زكاة النفس والقلب مثل زكاة البدن، وأنها تنمو كما ينمو البدن. Ya, ini kaidah yang pertama, ya, yang beliau sampaikan, yang sebagaimana mungkin kemarin sudah beliau sampaikan, ini akan beliau lanjutkan, yang berkaitan dengan masalah amalan-amalan hati, yaitu zakat nafs dan qalb, ya, mensucikan jiwa dan hati. Sebagaimana juga ini berkaitan dengan mensucikan badan dan diri kita ini. القاعدة الثانية أن القلب إذا امتلأ بشيء لم يبق فيه مكان لشيء آخر. أن القلب
إذا امتلأ بشيء لم يبقى فيه مكان لشيء آخر. Nah, ya, kemudian kita masuk kepada kaidah yang kedua ya. Kaidah yang pertama sudah selesai. Kaidah yang kedua adalah hati ini apabila terisi sesuatu, maka tidak ada tempat untuk sesuatu yang lain memasuki di dalam hati tersebut. Apabila hati ini sudah terisi dengan sesuatu, entah itu dengan keimanan atau sebaliknya, maka tidak akan mungkin sesuatu itu menggantikan posisi atau tempat di dalam hati tersebut. فإذا كان القلب ممتلئا بالإيمان وكذلك حب الله سبحانه وتعالى ودينه وإرادة الخير والعمل الصالح، لم يبق فيه مكان لما يخالف ذلك. وإذا شغل بشيء من ذلك فإنه يضيق عن الإيمان والعمل الصالح. Ya, apabila hati ini terisi dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, mencintai agama Allah Subhanahu wa taala, dan senantiasa dia melakukan kebaikan, amalan-amalan soleh karena Allah Subhanahu wa taala, ya, maka tidak ada tempat untuk mengisi hati tersebut yang sudah terisi dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan sebaliknya, apabila hati tersebut telah terisi dengan sesuatu yang buruk, maka tidak ada tempat untuk masuknya kebaikan di dalam hati tersebut. نعم. فإذا كان أقول الأمر كذلك، فإن القلب إذا امتلأ بالحق وحبه لم يبق فيه مكان للباطل، لم يكن فيه مكان للباطل. وإذا وجد فيه شيء من الباطل فإنه يضل الحق بحسب ذلك. Ya, sebagaimana juga hati ini kalau sudah terisi dengan hal-hal yang berkaitan dengan hak, ya, al-haq, kemudian cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kebatilan itu tidak akan melengsarkan tempat posisinya di dalam hati. Sebaliknya, apabila kebatilan sudah mengisi posisi di dalam hati, ya, maka hak ini sangat susah untuk memasuki hati kita tersebut. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: بلغنا عن بعض السلف أنه قال: القلوب آنية الله في أرضه، القلوب آنية الله في أرضه، فأحبها إلى الله تعالى أرقها أي ألينها، وأصفاها يعني الصافية مما يكدرها. نعم. Ya, Syekh Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah taala mengatakan bahwasanya telah sampai kepada kita bahwasanya dari disampaikan oleh ulama salaf bahwasanya hati ini adalah aniyatullah, ya, fil ardi, ya. Sesuatu yang Allah berikan, sesuatu kenikmatan atau kecintaan yang Allah berikan kepada hambanya di dunia ini, dan sesuatu yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Yaitu hati ini kalau Allah sudah cintai, Allah sudah berikan keberkahan, keridhaan, ya, maka niscaya hati ini akan menjadi lembut, hati ini akan menjadi tenang, hati ini tidak merasa gundah gulana dan hal-hal yang merusak amalan-amalan soleh lainnya. Makanya banyak-banyaklah minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala, karena sesungguhnya hati ini berbolak-balik, ya. Ya,
فهذا يبين أن القلب إذا شغل بشيء من الباطل فإنه يمنعه من الحق بقدر ذلك. وكذلك أنه متى وجد هذا هو الأمر الثاني، أنه إذا وجد من الإنسان همة إلى شيء، همة وإرادة إلى شيء، كان له منه حجاب عن غيره، كان له حجاب عن غيره. فمن كان همه وإرادته إلى ما يحبه الله ويرضاه كان هذا حجاب له عن الباطل. وإذا كان همه وإرادته إلى شيء من الباطل فإن هذا يحجبه عن إرادة الله، أو يحجب همه وإرادته عن الله وعما يحبه الله ويرضاه. Kemudian ini menjelaskan bahwasanya hati ini kalau sudah terisi dengan sesuatu yang batil, maka tidak ada peluang, peluangnya sangat sedikit. Peluang hak ini akan masuk di dalam hati ini sangat sedikit, karena dia sudah ada kecenderungan terhadap yang namanya batil. Maka hak ini akan susah masuk ke dalam hati yang sudah terisi dengan yang namanya batil. Sebaliknya juga, apabila hati ini telah terisi, telah condong, telah cinta yang namanya hak, maka tidak ada peluang untuk masuknya kebatilan di dalam hati seseorang. Amin. بقدر صفاء القلب يؤثر هذا الصفاء في شهوته وفي حبه. فمن أحب الله سبحانه وتعالى وتعلق به لم يلتفت إلى غيره، ومن تعلق بشهواته وملذاته فإنه ينقص منه حب الله بقدر ذلك، ينقص منه حب الله وقصده بقدر ذلك. Ya, hati ini tentunya sangat berpengaruh dengan masalahnya kelembutan hati ini, kesungguhan hati ini, bahwasanya dia beramal bersungguh-sungguh karena Allah SWT, ataukah masih ada masalah riya dan lain sebagainya. Makanya hati ini kalau sudah terpenuhi dengan hubbullah, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, dia gantungkan segala urusan perkaranya kepada Allah Subhanahu wa taala, dia sandingkan semua kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya tidak akan lengser tempat kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam hatinya. Dan sebaliknya juga, kalau hati ini melenceng kepada syahwat, dia turuti syahwatnya, dia ikuti hal-hal yang diinginkan oleh syahwatnya, maka kemungkinan besar akan semakin berkurang cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala, akan lengser tempat cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam hatinya, dikarenakan apa? Dia menuruti hawa nafsunya, dia ikuti syahwatnya, senantiasa dia ikuti hal-hal yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. ومن هذه القاعدة أيضا، وهي قاعدة قريبة منها، وهي القاعدة الثالثة: القلب لا يتسع للعوض والمعوض عنه. القلب لا يتسع للعوض والمعوض عنه. فالقلب لا يتسع إلا لأمر واحد، فلا يمكن أن يجتمع أمران متقابلان
العوض والمعوض عنه، يعني العوض وما يعوض عنه، فهو يعني فلا يجتمع حب الله سبحانه وتعالى وإرادة مرضاته وحب الشهوات والتعلق بها. Nah. Ya, kemudian kita masuk pada kaidah ketiga, bahwasanya hati itu tidak mungkin sesuatu yang sudah terisi di dalam hati itu tidak mungkin akan digantikan oleh sesuatu. Ya, contohnya dia sudah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, menuruti segala perintah Allah Subhanahu wa taala, maka kemungkinannya sangat kecil untuk digantikan oleh sesuatu. Artinya berlawan kata, artinya dia tidak cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kenapa? Dia sudah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Sudah terisi dengan ketaatan, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam hatinya. Maka sangat kemungkinan sangat kecil dimasuki oleh sesuatu yang bertentangan dengan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya juga kalau sudah terisi dengan syahwat, hawa nafsunya dia ikuti semua, maka tidak akan mungkin masuk di dalamnya cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena hati itu hanya fokus kepada satu. Ulama katakan tidak akan mungkin berkumpul dua cinta dalam satu hati. Ya, tidak akan mungkin berkumpul dua cinta dalam satu hati. Artinya itu kalau hati itu hanya condong kepada satu saja, ya. Hanya condong kepada satu saja. Entah itu cinta kepada Allah Subhanahu wa taala atau dia cinta kepada syahwat, mengikuti syahwat hawa nafsunya. فلا يجتمع الحق والباطل ولا التوحيد والشرك، ولا التوحيد والشرك ولا السنة والبدعة، السنة والبدعة، فإنه يفقد من الحق بقدر ما فيه من الباطل، وكذلك يفقد من التوحيد بقدر ما فيه من الشرك. إن كان أكبر زال كله، وإن كان أصغر فإنه ينقص بذلك. وكذلك أيضا السنة والبدعة، فإنه ما اشتغل البدعة إلا فقد سنة. نعم. Maka tidak akan bertemu antara hak dan batil, ya. Tidak akan bertemu hak dan batil, ya. Tidak akan bersatu selama-lamanya sampai hari kiamat, tidak akan bersatu. Juga seperti tauhid dan syirik ini tidak akan pernah bertemu, karena tauhid sendiri, syirik sendiri. Kemudian juga tidak akan bertemu selama-lamanya sampai hari kiamat adalah bid'ah dan sunnah kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, jadi seseorang yang condong kepada hak, maka batil itu akan minim di dalam kehidupannya. Sebaliknya, seseorang yang condong kepada batil, maka hak itu akan minim dalam hidupnya. Dan seterusnya, seperti tauhid, dia senantiasa mengesahkan kepada Allah SWT, tidak menduakan Allah SWT, tidak menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala, maka tidak akan mungkin masuk hal-hal yang berkaitan yang namanya syirik. Dan juga seseorang yang senantiasa menghidupkan sunnah Rasulullah SAW, maka dia tidak akan mengikuti hawa nafsunya, membuat perkara baru seperti bid'ah, hal-hal yang tidak dicontohkan oleh Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. فمن اشتغل بالغناء وسماعه وسماع آلات اللهو لا تجده يقبل ويتلذذ على سماع ويتلذذ بسماع القرآن وتلاوته مثلا. ومن اشتغل في الأذكار والأدعية والعبادات المبتدعة اشتغل بذلك عن السنن والمسنون من الذكر والدعاء والعبادة. Nah. Ya, jadi siapa saja yang tersibukkan, contohnya dia tersibukkan dengan sesuatu yang mendengarkan musik dan sejenisnya,
maka dia tidak akan mungkin mendapatkan kelezatan untuk mendengarkan indahnya ayat-ayat Al-Quran. Dia tidak akan mungkin mendapatkan ketenangan ketika membaca Al-Quran. Juga seseorang yang terjatuh dalam masalah bid'ah, ya, dia berzikir, berdoa, beribadah, tapi tidak ada asar dari Nabi SAW, tidak ada petunjuk sama sekali dari Nabi SAW, maka tentunya dia tidak akan mendapatkan ketenangan yang telah diajarkan oleh Nabi SAW, yaitu mengikuti sunnah-sunnah beliau dan menjauhi hal-hal yang diharamkan dan dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah SAW. ولهذا قال بعض السلف ما ابتدع قوم بدعة في دينهم إلا نزع الله من سنتهم مثلها. ما ابتدع قوم بدعة في دينهم إلا نزع الله من سنتهم مثلها ثم لا يعيدها إليهم إلى يوم القيامة. Ya, makanya daripada itu sebagian ulama salaf mengatakan bahwasanya orang yang telah terbiasa dengan hal-hal yang bid'ah, ya, di dalam suatu kaum melakukan perkara-perkara bid'ah, hal-hal yang dilarang oleh Allah SWT dan Rasulnya, maka Allah akan mencabut di kaum tersebut kenikmatan sunnah, ya. Allah akan jauhkan yang namanya kenikmatan mengikuti ittiba Nabi SAW sampai hari kiamat. Amin. فتغذية القلب تغذية القلب بالأعمال غير المشروعة من الأمور المحرمة من الشهوات أو من البدع، هذا مانع لها من التغذي والتلذذ بالحق والمشروع والسنة. Nah. Ya, jadi perkara hati ini dan amalan-amalan soleh, kalau dia sudah terbiasa dengan hal-hal yang bertentangan dengan Allah, dengan yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan disunahkan oleh Nabi SAW, ya, dia melakukan hal-hal yang bertentangan dengan semua itu, maka kemungkinan besar dia akan terhalangi yang namanya nikmat beribadah kepada Allah SWT sesuai dengan tuntunan dari Nabi kita Muhammad SAW. Dia akan terhalangi, ya, sebagaimana yang dikatakan oleh sebagian salaf, ya, Allah akan mencabut nikmat sunnah dari orang-orang yang senantiasa mengerjakan hal-hal bid'ah. Amin. القلوب إذا تعوضت وملئت بالباطل قل الحق فيها وقل ميلها إلى الحق لأنها شغلت بضده والقلب كما تقدم لا يجمع بين المعوض والمعوض عنه. Ya, hati ini kalau sudah terbiasa dan terisi dengan batil, maka sedikit, ya, sangat-sangat sedikit hak berada di dalam hatinya, ya. Bahkan kecondongannya kepada hak itu sangat-sangatlah sedikit. Paling itu sangat sedikit, sekian persen saja, ya. Karena apa? Hatinya sudah condong kepada kebatilan, ya. Sebagaimana juga seseorang itu kalau sudah condong kepada hak itu, maka dia akan sangat sedikit kebatilan itu yang akan berada di dalam hatinya. Karena dia sudah disibukkan oleh hal-hal yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala ta'ala wa man ya'shu 'an dzikri rahmani nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Wa man ya'shu عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Nah. Ya, Allah berfirman, "Wa may ya'shu an dzikri rahmani nuqayyid lahu syaitan fahuwa lahu qarin." Fahuwa lahu qarin, ya.
Siapa yang wa may ya'shu an dzikrir rahman, ya. Siapa yang senantiasa tersibukkan tidak mau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, terlalaikan dengan masalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala, bertobat dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, dia lalai masalah itu, maka dia akan disibukkan. Syaitan akan mendatanginya, dia akan tersibukkan dengan syaitan. Artinya dia akan berteman dengan amalan-amalan syaitan. ولهذا على العاقل أن يجاهد نفسه بالعلو عن الشهوات والعلو عن الباطل والتطلع إلى الحق وإلى ما يرضي الله سبحانه وتعالى. بهذا ينجو. Ya, maka daripada itu orang yang berakal itu seharusnya bersungguh-sungguh mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, menjauhi segala larangan-larangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, senantiasa ittiba kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Dia bersungguh-sungguh, ya. Karena dengan itu dia akan mendapatkan makan, tempat yang sangat istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan dia akan mendapatkan kemenangan yang hakiki yang Allah berikan kepadanya. Nah. القلب والمرء هو كالطائر إذا طار وارتفع بعيدا بعد عن الصياد ولم يستطع أن يصيده، وإذا هبط ونزل سهل على الصياد اصطيادا. وكذلك المرء مع الشيطان إذا ابتعد عنه واتجه إلى الله سبحانه وتعالى وارتفع بذلك لم يستطع الشيطان أن يصيده ويغويه. نعم. Ya, makanya hati ini dan seseorang dan hatinya itu seperti burung. Apabila dia terbang lebih tinggi lagi, maka sangat susah untuk ditangkap. Sebaliknya kalau dia turun, sangat mudah untuk diberikan perangkap dan semisalnya untuk dia didapatkan oleh seseorang. Oleh karena itu, marilah senantiasa menjaga hati ini, karena hati ini sangatlah berpengaruh di dalam kehidupan kita sehari-hari. Apabila kita semakin tinggi terbangnya, artinya kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin jauh dengan hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya kalau dia dibawa terus, tidak mau terbang, tidak mau berusaha, tidak mau bermujahadah, maka dia akan mendapatkan perangkap-perangkap syaitan. Dia akan masuk kepada kubangan-kubangan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. وهذا الأمر كما أن ثوابه في الآخرة فثوابه يحصل للعبد أيضا في الدنيا، يحصل له في الدنيا ويعجل له في الدنيا ومع ما ينتظره من الثواب في الآخرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة، ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه شمله ولم يأتيه من الدنيا إلا ما قدر له. قال النبي صلى الله عليه وسلم، أعيد الحديث: من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة، ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه شمله ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. والحديث أخرجه الترمذي. Nah, ya. Jadi hati ini, sebagaimana yang kita katakan tadi, sangatlah berpengaruh terhadap akhirat kita. Kalau hati ini condong kepada dunia dan seisinya, hati ini condong kepada syahwat,
dan semisalnya, niscaya dia akan mendapatkan hal tersebut ya. Dia akan mendapatkan juga di akhirat kelak. Sebaliknya kalau hati ini condong kepada Allah dan akhirat ya, senantiasa mendahulukan akhiratnya, senantiasa mendahulukan solat, ibadah, zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan di dunia dan akhirat. Sebagaimana yang Nabi sabdakan, man kanatil akhirah niyata hammahu, man kanatil akhirah hammahu, ja'alallahu ghinahu fi qalbi. Ja'alallahu ghinahu fil qalb. Allah akan barang siapa yang niatnya ini atau keinginannya ini adalah akhirat, Allah akan mengkayakan hatinya, Allah akan mencukupkan hatinya. Wa jama'alahu syamlah, dan Allah akan memudahkan segala urusannya. Jadi orang-orang yang senantiasa tujuannya akhirat adalah orang-orang yang Allah mudahkan urusannya. Urusan satu datang, Allah mudahkan. Urusan yang lain datang, Allah akan mudahkan. Karena kenapa? Tujuannya adalah akhirat. Tujuannya adalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa atathud dunya wa hiya ragimah. Dan dunia itu, orang yang senantiasa tujuan adalah akhirat, dunia itu akan mendatanginya dalam keadaan hina. Ya. Artinya kita tidak hina kepada dunia. Dunia yang hina di hadapan kita. Sebaliknya, orang yang tujuannya adalah dunia, Allah akan pecah belahkan segala urusannya. Farraqallahu alaihi amrahu. Wa man kanat ad-dunya hammah ja'alallahu faqrahu baina 'ainayhi. Barang siapa yang tujuannya adalah akhirat atau tujuannya adalah dunia, Allah akan menjadikan di pulpuk matanya ini kemiskinan atau kefakiran, dan Allah akan memecah belahkan segala urusannya. Datang masalah satu, datang lagi masalah yang lain, tidak akan selesai. Karena kenapa? Tujuannya adalah dunia terus ya. Dan kemudian wa farraqa alaihi syamlah wal akhir walam ya'ti minad dunya illa ma qaddara lah. Dan dunia itu tidak akan mendatanginya kecuali yang telah Allah tetapkan. Artinya apa? Seseorang yang telah bekerja ya, pulang pagi, pergi pagi, pulang pagi, banting tulang dibanting-banting. Meskipun sudah bekerja keras, kalau Allah telah tetapkan hari itu kau dapatkan seperti itu, tidak akan bertambah. Karena kenapa? Tujuannya adalah dunia. Qala ba'd as-salaf ma aqbala 'abdun 'ala Allah biqalbihi illa aqbala Allah 'azza wa jalla bi qulubil mu'minina ilayhi hatta يرزقه مودتهم ورحمتهم. ما أقبل عبد على الله بقلبه إلا أقبل الله عز وجل بقلوب المؤمنين إليه حتى يرزقه مودتهم ورحمتهم. يعني أنه حتى يلقي الله سبحانه وتعالى محبته في قلوب العباد ومودته في قلوبهم. Nah. Ya, sebagian salaf mengatakan bahwasanya Allah itu tidak akan menerima hati seorang hamba kecuali dia beriman betul-betul kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah akan menerima hatinya. Allah akan menjaganya dari segala penyimpangan. Allah akan menjauhkan dirinya dari hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah akan memberikan dia mawaddah wa rahmah ya. Cinta dan rahmat, kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Karena kenapa? Dia betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia memang benar-benar tauhidnya kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala apa-apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. نتوقف عند هذا. كان هناك سؤال ونستأنف إن شاء الله بعد الظهر. Ya, kita berhenti sampai di sini. Mungkin ada yang mau bertanya. Yang mau bertanya silakan. Setelah ini kita akan lanjutkan setelah sholat zuhur insya Allah. Siapa yang mau bertanya monggo. Ya. انت لا بس ما عليك. Amalan yang sahih dari yang tidak sahih, atau ilmu maupun amalan yang palsu ataupun yang semu. Coba diulang-ulang. Bagaimana cara membedakan ilmu dan amalan-amalan yang sahih?
dari yang tidak sahih atau ilmu maupun amalan yang palsu ataupun yang semu. Ya. Yani kaifa nufarriq bainal amal sahih wal adhkar sahih wa nufarriq baina hadha shay hadha sahih am ghairu sahih. Kaifa nufarriq hadha? نعم نعم لأنه لا نعم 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 نفرق بين الحق والباطل بالعلم، وهذا يبين أهمية العلم. فالصحيح هو ما دل عليه الدليل من الكتاب والسنة، والباطل ما خالف ذلك، وهذا يعرف بالعلم واتباع العلماء وسؤال أهل العلم. Ya, jawaban dari Syekh Hafizullah bahwasanya untuk membedakan amalan-amalan sahih dan yang tidak sahih, kemudian hal membedakan antara hak dan batil, tentunya apa? Alaika bil ilm, ya. Harus mempunyai ilmu, harus belajar, ya, bersungguh-sungguh. Apalagi sini kebanyakan dari tulabul ilm, maka daripada itu bersungguh-sungguhlah dalam menuntut ilmu, karena sesungguhnya seseorang yang sudah memiliki ilmu dia bisa membedakan aina sahih wa aina ghairu sahih, ya, mana benar dan mana tidak benar. Ada lagi yang bertanya, monggo. Akhwat mungkin yang bertanya, ada disiapkan mic? Ustaz, ada disiapkan mic? Ahwat mungkin kertas. Bagaimana kalau kita membedakan antara orang yang ikhlas dengan tidak ikhlas? Apakah bisa terlihat dari يعني كيف نفرق بين المرء الإخلاص وهذا غير إخلاص؟ هل هناك بيان في ظواهر الجسد أنه إخلاص؟ لا، هذه الإخلاص من أعمال القلوب لا يطلع عليها إلا الله سبحانه وتعالى. Ya, tidak akan mungkin kita bedakan mana dia ikhlas, mana dia tidak ikhlas. Karena ini ikhlas ini berkaitan dengan amalan hati. Nah, amalan hati ini yang diketahui hanya dirinya dan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita tidak bisa tidak langsung menghukumi, oh dia tidak ikhlas, oh dia ikhlas, enggak. Hanya Allah yang bisa menghukumi dan dirinya tahu dia itu ikhlas atau sebaliknya ria. Nah, Masya. Hal hunaka hunaka bayan min hadha ikhlas, hal hunaka yani anwa min al-ikhlas yujad yani tafasil min al-ikhlas هذا هل هناك في ظاهر يعني موجودة؟ لا يحكم. الإخلاص عمل قلبي. قلت tidak akan mungkin katanya. عمل قلبي. Ikhlas itu amalan hati. Tidak akan mungkin ada ciri-cirinya karena sangat susah kita menghukumi. Oh dia ikhlas, oh dia ini tidak ikhlas, susah. Coba antum bayangkan gimana kita lihat. Susah. Karena hati ini berkaitan dengan amalan ikhlas ini berkaitan dengan amalan hati, dan yang tahu hanya dirinya dan Allah Subhanahu wa taala. Jadi seseorang yang berzikir lama-lama baca Al-Qur'an, jangan langsung kita hukumi, oh ini dia riya kepada Tuhan. Jangan. Atau seseorang yang mungkin bersedekah dengan hanya 1.000 rupiah dan lain sebagainya, kita ini tidak ikhlas. Siapa yang mau tahu 1.000 rupiahnya itu mungkin sangat berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena ada perkataan dari Abdullah bin Mubarak, rubba amalin saghir. لا تقول إلا ما قلت أنا. إذا أبقيت أنت كلمة. نعم. طيب يا شيخ, jazakallah khairan. Mafhum ya? Paham ya? قد تزيد أنت. Naam ya Syekh. Ada lagi yang bertanya? ولهذا نحن لا نحكم على الناس وعلى نياتهم إلا بما ظهر من أقوالهم أو أفعالهم. نحكم على القول الظاهر وعلى الفعل الظاهر. أما النيات فأمرها
والقلوب أمرها إلى الله سبحانه وتعالى. Ya. Adapun kita sebagai manusia biasa, manusia yang lemah, ya kita hanya menghukumi. Tolong diperhatikan. Adapun kita sebagai manusia yang biasa-biasa saja, yang lemah, kita hanya bisa menghukumi amalan dan perkataannya. Ya. Tentunya amalannya baik, perkataannya baik, kita hukumi berarti dia orang baik. Adapun berkaitan dengan hati, amalan keikhlasan sangat susah untuk kita hukumi bahwasanya dia ikhlas ataupun tidak ikhlas. Kita lihat zahirnya saja. Oh, ini orang baik karena dia sholat, mengaji dan lain sebagainya. Untuk masalah keikhlasan kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang bertanya? Pakai wahid. Baik, biarlah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bagaimana kalau misalnya orang sholat kemudian masih kehidupannya masih kacau, apa yang harus diperbaiki? آنفا بينت عن فضل تزكية النفس في صلاة. وكيف هناك المرء يصلي دائما ولكن معيشته غير جيدة. معيشته غير جيدة لا تستقيم. حياته غير جيدة. هناك مشاكل وإشكال مع أنه يصلي. أولا ليس المقصود يعني أولا نحن تكلمنا أنها الصلاة وأثرها في صلاح القلب، صلاح القلب. وقد يكون المرء يصلي ويعمل العمل الصالح ويكون يصاب بالابتلاءات من فقر وغير ذلك، فيكون هذا ابتلاء له إما بذنب أو ابتلاء له ليصبر وترتفع درجته. Ya, jadi seseorang yang sholat tapi masih ada masalah, itu ada dua kemungkinan. Bisa jadi dia sholat terus, tapi dia datang masalah juga karena ada dosa-dosa yang sebelum-sebelumnya pernah dia lakukan. Atau bisa jadi dia sholat terus, kemudian datang masalah terus-menerus. Bisa jadi itu ibtila, itu cobaan atau ujian yang Allah berikan kepadanya untuk mengangkat derajatnya. Amin. Adzan muadzin. Nah. Ya, insya Allah kita akan lanjutkan pada sholat zuhur. Diharapkan kepada ikhwah, panitia untuk mempersiapkan azannya. Silakan. Amin. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. تفضل يا شيخ. لا بأس. أنا بالأمس وصلت في هذا الجمع. كنت أنا خلال شهر في المدينة. أنا أكون مشرفا لطلاب يتعلموا العربية في جامعة